Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adary Tugu da Costa hateten governu kontinua analiza númeru funsionáriu kontratadu ne'ebé barak tanba fó todan ba despeza Estadu nian. Daudaun ne'e, ministériu barak mak kontinua kontrata funsionáriu foun sira ne'ebé ho kategoria termu sertu, ne'ebé bele hatodan despeza Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé kada tinan governu aprova. Foin lalais ne'e iha enkontru no diskusaun iha Komité Revizaun Orsamentu, ministériu barak mak husu orsamentu adisionál, ho razaun orsamentu tetu fiskál ne'ebé simu husi Ministériu Finansas la sufisiente atu finansia atividade ministériu nian iha tinan 2026, no mós selu funsionáriu kontratadu sira. Aleinde nomeasaun polítika sira, dadus hatudu katak iha ministériu balun númeru funsionáriu kontratadu aas liu funsionáriu permanente. Konsellu Ministru hasai ona be orientasaun iha tinan kotuk para inísiu tinan ida-ne'e, alerta ba ministériu la iha rekrutamentu foun. Apoiu polítiku kontinua la'o, sira. Polítiku ne'e, apontamentu polítiku ne'e gabinete ne'e tuir lei klaru tiha ona. Ministru ida nia gabinete ema apontamentu polítiku na'in hira, na'in 12. Ne'e la muda. Rekrutamentu kontinua la'o, entaun sei iha dívida mós ba ita-nia orsamentu jerál. Ne'e mak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru agora kaer hela daudaun, kaer ba prinsípiu sira-ne'e hotu, opiniaun hotu-hotu mai husi ita-nia sosiedade tomak, preokupasaun rasik governu nian hatene katak sin ita iha defisiénsia ba reseitas Estadu ninian, hodi halo despeza ba ita ninia despeza anuál ninian. Ita depende de'it ba fundu petrolíferu, ita depende de'it ba investimentu fundu petrolíferu nian agora. Kuandu ita hein hela reseitas alternativas sira seluk, ita hein hela receita sira ne'ebé ke sei mai husi reforma fiskál ne'ebé ke Ministériu Finansas oras ne'e ho governu sentrál halo hela, hodi atu submete rejime sira ba reforma fiskál nian mai ba Parlamentu, nune'e ita bele esforsu reseita sira não petrolíferu ninian. Governu mós kontinua avalia modelu kontratu ba funsionáriu sira iha ministériu hotu-hotu ne'ebé ho remuneratóriu elevadu. Rejime ida 2022 ne'e iha hela, ho ninia definisaun kona-ba tabela salariadu ou remuneratóriu. Maibé kontratasaun ne'e la kaer ba ida 2022, kaer fali ba ida 2015 ninian, ne'ebé ke remuneratóriu ne'e elevadu. Ne'e pontu ida, ne'e la'ós asuntu ida de'it. Iha asuntus barbarak ne'e, iha ida mak ida-ne'e. Iha indisiplina, iha ita kompromisu ne'ebé ita halo tuir lei ne'e, mas ita hakarak halai ba ida dekretu-lei númeru 15, hodi kontratu termu sertu sira para bele saláriu ne'e bele elevadu. Por ezemplu, mak buat sira-ne'e. Atualmente, governu halo hela revizaun ba proposta Orsamentu Jerál Estadu, hafoin simu tan pedidu adisionál ho montante biliaun 1.4, molok lori ba Konsellu Ministru hodi halo aprovasaun. Iha loron 30 fulan Juñu, Konsellu Ministru aprova ona tetu indikativu globál ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ho montante biliaun 1.85, tuir setór estratéjiku sira ne'ebé define ona iha programa governu nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.